Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Паянтан Чӑваш Енре вӗренекенсене тата 55 вӗр-ҫӗнӗ автобус турттарма пуҫларӗ. 12, 17, 23 вырӑнлӑ автобуссем хӑтлӑ та меллӗ. ГЛОНАСС, тахограф, хӑвӑртлӑха тытса пыракан приборсем. Кашни ларкӑч ҫинче ҫыхӑнмалли пиҫиххи пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Ҫитсе килекен ҫул ячӗпе, 2023 ҫул ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, хастарлӑх. Тата вот паян эпир ачасем валли автобуссем панӑ май килес ҫул телейлӗ ача ҫулӗ не халалланӑ май, паллах ӗнтӗ, татах та питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пыма, ҫав ӗҫрен хавхаланма тата хамӑра валли лайӑх туйӑмсемпе тулма сунатӑп. Телейлисен йышӗнче Шупашкар районӗ те. Халӗ вӗрентекенсемпе ачасене пӗлӳ ҫуртне ҫеҫ мар, хулари экскурсисемпе мероприятисене те тухса ҫӳреме меллӗ. Шкулта пирӗн 2 автобус, анчах та вӗсем ӗнтӗ пирӗн кивелсе кайнӑ. Кивелсе кайнӑ пирки паян пире ҫӗнӗ автобус пачӗҫ. Эпир 6 ялтан турттаратпӑр ачасене. Ирхине 5 маршрут, каҫхине 5 маршрут. Пӗтӗмпе 100 ача турттаратпӑр ирхине, каҫхине ҫавӑн пекех 100 ача. Паянхи кун Етӗрне районӗнче 22 автобус 11 шкулта чупаҫҫӗ. Вӗсем, конечно, пурнӑ май ватӑлнӑ тесе калама май, наверное, ватӑлнӑ тесе калама кивелнӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир ҫӗнӗ 4 автобус илетпӗр. Вӗсем пирӗн 3 шкулта, Советски шкулӗнче, Юваново шкулӗнче тата 2 автобусӗ Етӗрне районӗнчи Аркадий Павлович ятлӑ шкулӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ачакра вӗсем турттараҫҫӗ пирӗн 4 рейс, 70% пирӗн ачасем ҫӳреҫ автобус ҫинче, 120, 130 ача кашни кун. Ҫак 55 шкул автобусне туянма федераци хыснинчен 153 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсем республикӑри 22 муниципалитета ҫула тухрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.